Bolo itu adalah sapinya yang sedang tidur, Bolo. Sapi Wagyu sedang tidur, Bolo. Saya samperin, Bolo. Pelan-pelan, Bolo ya. Dia ngorok, Bolo. Dia ngorok, Bolo. Giginya sudah poel, Bolo. Ah, bangun dia, Bolo. Dia bangun, Bolo. Sapinya, Bolo. Sapi Wagyu, Bolo. Oh, palanya ini, wah, punggungnya lebar, Bolo. Ini Bi, kamu, Bi. Ya, giginya sudah poel, Bolo. Ini sudah berumur 2 tahunan, Bolo. Ada, Bolo. Tapi kalau sudah berumur seperti ini, giginya poel, lehernya seperti ini, Bro. Enggak seperti leher beton ya, Bro. Tapi dadanya, Bro, dadanya itu besar. Karakter Wagyu menurut saya seperti itu. Dadanya itu besar, tapi lehernya standar aja lehernya. Enggak seperti sapi limosin. Saya berada di peternakan sapi Wagyu di Jepang, Bro. Sebagai anak kandang, Bro. Oke, semangat.